La yukallifullahu nafsan illa wus'aha laha, hana geujok lé Allah cobaan nyang han ék geutanyoe saba. Man brat goe? Nyan brat kon peue laén. Yang memberatkan itu bukan dirimu, bukan imanmu yang terasa berat. Hana mungkin Allah Taala salah neubri cobaan. Man pakon han ék tasaba? Nyan karena bukti lemahnya iman, kuatnya nafsu. Ha, masalah neuk klik ubé raya mo aju, nyang bèk tuwoe-tuwoe mé jeunduk. Ha, ngon lhab ié mata. Bèk tapeureumeun nyata jih, nyang buet droe teuh. Ha, karena tapeugah sabe lé geutanyoe, "Tuzillu man tasya wa tu'izzu man tasya wa tarzuqu man tasya biyadikal khairu innaka ala kulli syai'in." Nyata takheun bunoe, takheun sabe-sabe nyang lam wirid. La ilaha illallah wahdahu la syarika lah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiit, wa huwa hayyun daimun la yamut, biyadihil khairu wa huwa ala kulli syai'in. Ha, hana udeb, hana maté keucuali ata nyan ka lheueh geupeulahé jroh lé Allah. Ha, tanyoe teuka tabeuet eunteuk, teuka panyang, teuka katreb. Ha, ji dalam ileumèe tauhid, ataupun ileumèe tauhid nyang geutanyoe peulajari daripada Abi Hasan Asy'ari dan Maturidi. Ha, nyan istilah nama daripada ulama besar dalam ileumèe tauhid. Ha, na kheueh nyang bahwa na takluk. Ha? Na takluk suluhi geukheun. Nyan meunyoe bagi nyang glah-glah lhèe ka na istilah nyan. Ha, na takluk suluhi, na takluk tanjizi. Ha, meunyoe suluhi kadim, arti jih gohlom lahé tanyoe dalam dunia nyoe ka lheueh geupeuteuntèe lé Allah, pajan lahé tanyoe, padum uroe umu, peue teuma tapajoh, ho tajak, 'et na trok, pat taduek, pat tapiôh, dan pajan meuning. Nyan gohlom lahé teuka meujan. Ha, gohlom lahé tanyoe, ata nyan ka geupeuteuntèe lé Allah. Bak soe? Bak droe-droe Allah. Pada keupribadian droe geuh Allah nyang geukheun idéh bak azali, ka lheueh meutuléh bak azali, nyan ka lheueh teuntèe dalam janji Allah. Ha, meunan. Óh lheueh nyan watèe ka teujadi inoe bak geutanyoe geukheun deungon takluk tanjizi. Ha, tanjizi hadih. Peue tanjizi hadih? Geupeulahé nyata bak geutanyoe lé Allah. Takalon dudoe. Ah, watèe dudoe trok ujeuen, ka jadèh berarti. Jadi, ata nyan mandum na kheueh dalam kudrah iradah Allah. Hana pat taplueng. Biyadihil khairu, semua kebaikan milék Allah. Innallaha ala kulli syai'in qadir. Jadi, bak ureuëng nyang beriman, maka gobnyan geuyue paksa droe beuaman. Oh, tapeugah lé geutanyoe. Hai tapike meunyoe lagèe nyoe cobaan jra teutat-that. Hai, susah. Maté susah ho tajak. Teukeudi meunyoe susah that ho tajak. Taneuk plueng, ho taplueng. Allah Taala ka lheueh geupeugah, "Wa man lam yasbir ala balaihi." Ureuëng nyang han ék saba di ateueh cobaan Allah. Ha, nyang ka jeuet beusaba. Jadi awak droe keu bèk ka peususah, meunyoe susah keu bèk ka peuleumah ikeue lom. Ha, meunyoe teukeudi awak droe keu susah, gundah keu teutahe-tahe, nyan bèk kungieng ilong, teuh kungieng ilong beukakhém. Meunyoe han ék kukhém lom, nyan payah klik mandum teuh. Ha, tugaih awak droe keu nyoe, uroe nyoe, sira ka peuaman droe, ka peuaman lom. Inan di lom, sira lom peuaman awak droe keu, lom peuaman droe lom. Meunan cit bak aman teumandum. Peue teuma makna aman? Beuteunang tanyoe bak tahadapi coba. Meunyoe hana tatem saba bagi. Wa man lam yasbir ala balaih. Barangkasoe mantong nyang han ék geuturot, han ék geupeupatot deungon keuhidupan geuh, han ék geuakui di ateueh cobaan Allah, maka nyan salah rayeuk. Wa man lam yuqda ala qadaihi, barangkasoe mantong nyang han item qada di ateueh keuputosan Allah, han ék tateurimong peue teuma keuputosan Allah. Wa lam yuqda, ha, han tatueng geutanyoe nyang ka geujok lé Allah. Wa man lam yasykur ala ni'matihi, Dan beurangkasoe mantong nyang han item syukuri di ateueh nikmat Allah, "Falyakhruj," neupeugah lé Allah. Bék ka duek lé inoe. "Falyakhruj minat tahtas sama watlub rabba siwaya." Silahkan kamu keluar daripada naungan langitku dan carilah Tuhan selain diriku. Na Tuhan laén nyang kon Allah. Hana ho teuh neujak. Na bumoe laén nyang tamé dalam kandungan nyang kon ata geupeugah lé Allah. Hana, nyang na cit bumoe nyoe. Maka mau tidak mau kita mesti mengakui tiada yang berkuasa kecuali Allah. Ha, nyoe nyang ka teujadi nyoe, nyoe meunoe. Ha, meuteuk teukeudi tapeugah lam ureuëng kapu kan, biasa mantong. Ha. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha laha, hana geujok lé Allah cobaan nyang haiek geutanyoe saba. Man brat gob? Nyan brat kon peue laén. Yang memberatkan itu bukan dirimu. Bukan imanmu yang terasa berat. Hana mungkin Allah Taala salah neubri cobaan. Man pakon haiek tasaba? Nyan karena bukti lemahnya iman, kuatnya nafsu. Ha, nya meunan. Nyoe di awak droe keuh nyoe teungoh lôn peurunoe, teukeudi singoh tika rayeuk keu keujadian lagée nyoe kan. Ha, tajak bacut-bacut. Cara tapeuaman droe ngon peue? Deungon, ha, ubat beugöt ingatan teuh beujai tameuseulaweuet. Keujeuet teuh meuseulaweuet nyan bék susah-susah. Bék ka peugah ngon treb-treb lheueh seulaweuet, na tameuseulaweuet padahai su-su teuh. Nyan hana tameuseulaweuet malam jih mandum bék tajak-jak. Alah na treb tameuseulaweuet malam nyan. Ha, nyang keujeuet nyoe dalam padum-padum uroe nyoe, nyoe seulaweuet beujai. Awak kah keudroe keuh. Ha, ilôn keudroe lôn. Tameuseulaweuet-meuseulaweuet ju. Tameudoa-doa ju ngon beureukat Nabi Muhammad. Karena mandum keujadian nyang na dalam dunia nyoe meulalui cahaya Nabi Muhammad. Óh lheueh nyan watée ka meuri meumang até teuh, nyan tabaca, "Ilahi anta maksu." Keujadian dalam dunia nyoe bagi bahasa nyang seulanjutnya. Ureuëng nyang ka memang gobnyan orang yang telah sampai pada terbentuk jiwanya dengan jiwa-jiwa yang bagus, yang intinya ingin selalu beribadah dan tidak ada yang lain yang hadir dalam hidupnya selama di dunia kecuali semuanya sudah ada dalam takdir Allah Taala, maka secara hakikat yang terjadi dalam dunia nyoe tiada yang bersifat dengan murid. Nyan kan murid, kan murid bahasa Aceh. Tiada yang bersifat dengan muridun. Artinya kecuali semuanya berada dalam kehendak Allah. Ma qadara yakunu wa ma lam yakdur lam yakun. Nyang hana geuteukeudi lé Allah Taala hana, nyang geuteukeudi nyang na. Oh, tapeugah lé geutanyoe kan, weueh. Susah. Rasulullah baroe jih lagée abang nyan cit. Saidina Umar baroe jih watée geudeungoe beurita Rasulullah ka wafeuet, geuklik Saidina Umar. Soe nyang peugah Nabi ka wafeuet han geuteurimong lé Saidina Umar. Karena gundah. Dudoe barô lheueh meurumpok ngon Abu Bakar. Na ayat Al-Quran. Geutanyong lé Abu Bakar, geupeugah lé Abu Bakar, "Hai Umar, ya Rasulullah nyan manusia sama lagée geutanyoe. Ureuëng nyang bernyawa pasti akan kembali kepada Allah. Meunyoe gata taseumah Muhammad, Muhammad ka meuninggai, tapi gata meunyoe gata taseumah Allah, Allah tetap setia sampai dengan setelah hari, Allah Taala bersedia hingga hari kiamat." Meunan cit tanyoe dalam udeb nyoe. Watée tanyoe ka keuneuk göt teuh, meunyoe Allah Taala geuneuk peugöt geutanyoe keu ureuëng göt, nyan geupeureumpok tanyoe ngon ureuëng göt, göt-göt, tapi hana sabe-sabe. Nyoe lagée awak droe keuh inoe dayah, meuteuk lagée geutanyoe lam gampông, ureuëng-ureuëng gampông, masyarakat, majelis taklim. Meunyoe Allah Taala ingin mengkehendaki kebaikan kepadamu, maka Allah akan mempertemukan dirimu dengan orang baik. Dan tidak selamanya orang baik itu bersama geutanyoe. Ada waktunya Allah Taala akan memisahkan orang itu dengan geuta. Ha, kapakan geupeupisah lé Allah? Geuneuk kalon lé Allah. Adakah engkau baik karena dirinya ataupun baik karena Allah? Meunyoe baik karena dirinya, berarti ka selesai, jih ka hana lé. Tetapi meunyoe göt geutanyoe karena Allah, maka Allah Taala selalu bersama geuta. Innallaha ma'as sabirin. Meunan cit ilôn. Nyoe teungoh lôn peurunoe awak droe keuh. Lôn meurunoe droe lôn. Lôn peurunoe awak droe keuh. Ha, kiban cara tapeurunoe? Nyoe teungoh tameurunoe. Lôn uroe nyoe meuseu teukeudi lagée kangieng lé awak droe keu na lôn sabe hidayah. Lôn seumeubeuet siat, lôn hôi awak droe, lôn peugah nyoe, lôn peugah jih, meunan cit keu Dewan Guru. Adakah karena si adék? Peue gara-gara si adék jawara? Ilôn sehingga sering ku inoe, ha, kumé-mé ngon awak droe keuh? Kon, meunyoe teukeudi karena jih, jih hana lé, berarti ka jeuet piôh. Tapi Allah Taala mantong, mantong lagée that. Kiban neupeugah lé Rasulullah baroe jih, óh watée keujadian, musibah aneuëk ngon Rasulullah. Peue neupeugah lé Nabi? "Innallaha a'tini," Allah Taala telah memberi dia padaku, "summa akhadha minni," kemudian Allah telah mengambil dia daripadaku. Udeb lam donya nyoe lagée nyoe, phon geujok, dudoe geucok pulang. Phon geujok nyawöng, dudoe geupeumeuninggai. Phon geupeukaya, dudoe geupeugasien. Phon geupeugasien, dudoe geupeukaya. Lagée nyan lah keuhidupan dalam dunia. Ujeuen lé, khueng lé, ha, teungeut lé, jaga lé, geubi lé teungeut, geupeujaga lé lé Allah Taala. Nyang sayang teungeut hana jaga. Ha, teungoh-teungoh taduek sama timak kitab teungeut sideh. Ha, meunyoe teukeudi geupeugah lé ureuëng tuha, geuh manok keunong teungeut, tapeuduek brôh ikeue, taicoh brôh keudeh sampéng. Na ka eu manok pajoh peue? Manok keunong teungeut pajoh peue na tong ka eu? Kiban cit rai pajoh. Nyan breuh tapeuduek, ha. Kru, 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 kru. Nyan ulée. Ijak timang keudeh ijak. Ha, paih cok ka keunoe rhot. Han timang até ipajoh. Pakon han timang? Karena keunong ta. Ha, itanyoe kitab ikeue tasimak sampéng. Nyan sama ngon manok jih. Ha. Jadi nyan beubiasa, ha. Ha, jih jaran. Watée ka susah-susah, nyan teukeudi di awak droe keu nyoe lam glah, ho. Ha, dalam lokal teuh, na ngon nyang akrab deungon geutanyoe. Kadang-kadang, kiban lé geubri cobaan lé Allah Taala keupada ngon geutanyoe nyan jih sehingga payah berpisah deungon geutanyoe. Barokon jeumot taduek i dayah hana tajak-jak saho karena mantong jih. Nyan jih nyan hana sabe-sabe beuh. Meunyoe tanyoe ka meuikat that ngon jih, sehingga tajak barangkaho beungon jih, meunyoe Allah Taala sayang keu geutanyoe, nyan geucok jih geupeujareueng ngon geutanyoe. Pakon? Bék sampai lé geutanyoe taibadat meudaleh dah. Sabab tujuan ibadat untuk wa ridhaka matlubi a'tini. Ka geubri siat lé Allah Taala, taterima. Selama dalam nyan, tapi jangan lupa, setiap yang terjadi pada dirimu, setiap pertemanan, perkumpulan, pertemuan yang na bak geutanyoe, jangan lupa kita mengakui di antara pertemuan yang na bak geutanyoe, di sinan na keputusan Allah. Nyoe awak droe keu meureumpok ngon lôn. Dan na watée teuh hana meureumpok teuh lé. Ék keucewa, meunyoe hana Allah Taala sajan, keucewa. Tapi meunyoe na Allah Taala sajan, kiban takheun, hari ini kita bertemu karena Allah, besok kita akan berpisah mungkin juga karena keputusan Allah. Biasa mantong, hana payah tameuki, hana payah tameudawa. Ha, meunan. Ha? Nyoe meunyoe hana carông kali nyoe, wakah hana carông lé. Meunyoe dubnoe, ha, untuk lam masa nyoe ilée, lam padum-padum uroe nyoe. Meunyoe teungoh keuadaan lagée nyoe awak droe keuh han siap, maka nyoe hana ubat lé. Keucuali keupreh meuninggai droe. Meuninggai droe keupeue teulam? Ha. Nyang gurée-gurée tanyoe nyang geujak gak saweue-saweue tanyoe, nyang geujak ngieng, geujak bi seumangat. Na ka teupeue geupeugah lé gurée-gurée lôn. Lé nek-nek geutanyoe mandum teugeujak-jak beunukon keunoe. Dari uroe phon hingga ngon uroe nyoe. Nyang peurtama geujak peugah, ha, aneuk meutuwah, ka saba. Ha, kamoe meudoa keudroe keu beu-e ka saba. Meunyoe droe ka hana ka saba, awak nyoe mandum meudeurita, maksud jih awak kah. Kon keu lôn tok geujak peugah, geujak peugah keu lôn lagée nyang ka tapeugah-peugah barokon, nyan ata nyan ka tapeugah. Nyoe uroe nyoe ka trok, ka trok watée untuk hana peugah, teurimong. Meunyoe teukeudi hana göt taroh meupeutimang, nyoe nyang korban kon droe keu treuk. Nyang korban awak nyoe dum. Sayang aneuk miet nyoe pat dayah dum. Sayang aneuk yatim nyan, sayang aneuk miet hana ma, aneuk miet hana yah, hôi neuk jak aneuk meutuwah nyan. Ha, nyoe ka jak beuet keunoe harapan sibak droe keuh. Ha, geujak bi seumangat lôn kon keu lôn, keu awak kah. Nyang keujeuet doa geutanyoe malam jih, "Ya Allah, deungon beureukat seulaweuet neupeuaman kamoe, neupeuaman gurée-gurée kamoe." Mandum peuaman. Ha, meunyoe hana aman, meunyoe na ureuëng nyang hana aman, nyan ka meumasalah tanyoe. Ha, hai teutroe ureuëng tu teukeudi geupeugah nyoe, geupeugah jih, geupeugah lagée nyoe, geupeugah lagée jih, nyan meubeban. Maka nyoe peulan-peulan, ha, tanyoe tajak ju buet droe teuh. Ha, lôn sabe lôn peugah. Nyang bék sagai, ha, susah lôn na keudua jat. Meunyoe ti lôn kalon hana ureuëng inan. Mampu na peususah droe inan Nabi ya, nyan peurasaan geukheun. Tanyoe manusia punya perasaan. Asai na ureuëng beuet Quran, na ureuëng meuseulaweuet, nyan insya Allah aman teuh. Ha. Dan hana peureulée le that peue tajak deungoe pih, cit nyan nyang geuyue deungoe. Ha. Óh lheueh nyan tabeuleu tabaca, tika susah-susah inoe daya, nyan cok peue nan Dalail Khairat baca ju. Ataupun cok peue baca ju seulaweuet beuleu, nyang penting beuna seumayang. Nyan meunan cara peuubat droe teuh. Ha, óh lheueh nyan meuseu teukeudi tangieng nyoe ka meulaén lheueh tabaca seulaweuet, hana man. Baca Allahumma la mani'a lima a'tait. Ha, hana pat taplueng tanyoe bak putra nyang geuteukeudi lé Allah. Wala radda lima qadaita. Ha, nyoe insya Allah Taala, ha, lheueh seuleusai nyoe beubeutôi-beutôi normal. Ha, bék na meunoe lé, bék na meudeh, bék na lagée nyoe, bék na lagée jih. Andai kata ada, maka cobalah untuk mengakui kekuasaan Allah. Tiada yang bisa berkuasa di ateueh keputusan udeb tanyoe. La darra wa la naf'a illa biiznillah. Tidak ada mudarat, tidak ada manfaat kecuali nyan dengan keputusan Allah. Kiban cara neuputuskan lé Allah Taala? Dengan kudrah dan iradah. Ha, ka. Ka. Dan tiada yang bersifat dengan sami' pada hakikat melainkan Allah. Jadi, tiep tapeugah haba tanyoe ka meunoe. Bék teuhôi ureuëng. Ya Sami'a, ya Basira, istajib ya Allah du'ana, innaka nasirum bil ibad. Biasa dak? Ya Sami, Allah Taala nyang deungoe. Tapeugah bak ureuëng. Ente awak droe kalau nyoe ka peugah haba bak lôn ka? Kajak ka peugah biya pulang-pulang, pulang-pulang, nyang lam teuh kudeungoe. Pakon, até lôn siat kadang-kadang iminah. Nyoe lagée nyang teungoh tabeuet. Jak keunoe, jak keudeh. Nyan ureuëng lewat ikeue dah teuh. Pakon, deuh tangieng meunyoe na ikalon, meunyoe até menyatu dengan mata. Tapi meunyoe mata geutanyoe tangieng keunan, até geutanyoe ingin keudeh, na deuh keunan. Ka lheueh goe tapeugah cuntoh sabe. Na ureuëng lewat ikeue tanyoe hana teuntée. Peue sabab? Karena até tanyoe gohlom meuteun, hana meuteuntée. Itanyoe ipeugah haba lé ngon di sampéng teuh. Tapi tadeungoe hana deuh até jipeugah. Pakon? Até tanyoe teungoh ijak u laén. Punyueng ijinieb, até ibireuen. Deuh tadeungoe ureuëng peugah haba. Ha. Karena punyueng iseutôt até. Watée ka normal keumbali, barô deuh tadeungoe. Maka panggillah Allah. Karena Allah Taala han sibok ngon ramé ureuëng meulakée. Hai, meuntri ramé-ramé takheun, ha? Ikah ka lakée meunoe, "Ya Allah pulan, ya Allah pulin," iulai peugah nyoe, ipeugah jih. Gak kheun lé Allah Taala, "Hai, bék ka lakée ramé-ramé that, ka deungoe lé sidroe-droe." Na kheun meunan? Han. Meusigoe ju jeuet lakée bak Allah, karena Allah mendengar bukan dengan, kon ngon telinga, ngon sama geuh Allah Taala geudeungoe. Dan geutu'oh beda. Kan beda itu nyang meunyo na trok ureuëng limong droe bak geutanyoe meusigoe lakée, nyan hana teutu'oh jok. Hôi lé sidroe-droe tapeugah. Allah Taala hantom geukheun ho sidroe-droe. Han sibok geuh Allah Taala deungon ramé ureuëng meulakée, dan ék geupeuteuntée lé Allah Taala putra nyang dilakée lé hamba. Ha, meunan. Jadi, mohonlah bak Allah. Ha, ya Allah, neuteurimong doa kamoe. Allahumma taqabbal doana. Innaka antas sami'un, ha, dan tiada yang bersifat dengan basar pada hakikat melainkan Allah. Hana peue tapeuleumah droe teuh bak po nyoe, peuleumah droe po jih. Nyang peureulée tapeuleumah droe, soe geutanyoe hanya di hadapan Allah. Karena geutanyoe udeb lam donya nyoe berhadapan ngon ureuëng siat. Tapi yang akan berhadapan selama-lamanya, kita akan berhadapan dengan mahkamah Allah. Ha, peuleumah droe bak Allah. Gét ngon hana gét, peuleumah até ideh bak Allah. Allah Taala yang melihat siapa dirimu sebenarnya. Kah? Kah? Ha. Allah Taala dalam dunia nyoe meunoe Allah Taala geutanyoe. Lagée Nabi peugah, "Innallaha a'tani." Kah? Allah Taala nyang bri barangkapeue keu geutanyoe. Óh lheueh nyan kiban lom, "Summa akhadha minni." Kemudian ata nyan geucok pulang lé Allah. Kemudian pada suatu ketika Allah Taala akan mengambil itu padaku. Meunan cit keujadian tanyoe uroe nyoe. Ha, geukeubah si adék that sajan geutanyoe. Biasa. Ka lheueh tameukhém-khém that sapo, ka jeuet. Geucok pulang lé Allah Taala, gata peugah malam-malam baroe. Berarti nyan ka trok watée geucok pulang. Man, nanti dipeugah meunoe, meudeh ini itu, udong gura jih, ka meunoe, ka lagée nyoe, ka lagée jih. Ha, leukoh le pui peubuet dan tinggai-tinggai. Hai, Allah Taala geupeugah lam Quran kadang, "Innallaha khalaqnakum wa ma ta'malun." Ha, geupeubuet lôn meunoe lé beuti lom. Ha, duek meunoe geupeugah lé beuti. Hai, tu, ha, deungoe lé. Ha, lôn ka beuti gurée lôn. Watée kutakrong lôn beuet bak beuti. Ha, beuti kutakrong. Ha, watée ka trok u Mudi geupulang lé abi, abi lôn teungoh. Watée kutakrong, gurée lokal lôn ka beuti. Watée lôn dayah kutakrong. Ha, sampai ngon bunoe, geupeubeuet lom. Ha, tu. Ha, na teuingat teumantong, putra beuti. "Innallaha khalaqnakum wa ma ta'malun." Sesungguhnya Allah yang telah menciptakan kamu dan Allah menciptakan perbuatan kamu. Allah Taala nyang peuna tanyoe, Allah Taala nyang peuna buet geutanyoe. Meuseu jatah geutanyoe kan, 3 thon lam donya nyoe. Nyan ubena buet nyang na jatah tanyoe payah peubuet mandum. Nang keujeuet ditangieng sadek padum uroe sigohlom iwoe, kok le pui peubuet kah? Jak keunoe, jak keudeh, ihieng ngon ureueng nyoe, ihieng ngon ureueng jih. Na keu saja peubuet jih. Geutanyoe meuteuingat-ingat teukeubeuet jih, padahai kon, jih teungoh lakukan tugaih, hanjeuet woe gohlom habéh tugaih. Tanyoe tajak lam donya nyoe na tapak nyang payah tajak. Padum boh tapak nyang payah tajak? 1000 boh tapak. 1000 boh langkah jatah tanyoe ka lheueh geupeugah lé Allah. Nyan meunyoe gohlom trok 1000 boh langkah tajak, nyan han meuninggai dilée. Nang keujeuet payah ikarat jih. Pakon jatah biuk treuk. Ha, meunan cit masalah peue-peue laén. Ha, yak peukhém ureueng nyoe, yak peukhém ureueng jih. Tiep uroe na bui. Nyan karena dia punya tugas. Toh tugas makhluk jih sidroe makhluk lagée tanyoe, makhluk ciptaan Allah, maka Allah nyang peugét geutanyoe, Allah Taala nyang peuna buet geutanyoe. Meunyoe gohlom abéh buet nyang tapeubuet, nyan hana meuninggai lé. Pakon? Karena ata nyan ka lheueh geupeuteuntée lé Allah. Ha, maka biasa-biasa mantong. Ha, nyoe keuh nyoe nyang geupeugah. Ketahuilah, kudrah iradah semuanya milik Allah. Wallahu a'lam.